عزيزي المشاهد، لتعلم اللغة الفرنسية من المستوى المبتدئ إلى المستوى المتوسط المستوى المحترف بالطريقة الصحيحة وبالترتيب الصحيح، يمكنك الضغط على لا لونغ فرانسيز واسم القناة، واضغط على بلاي ليست وانزل إلى الأسفل، ستجد جميع البرامج بالترتيب الصحيح. هذا الحوار سيكون بين عمر ونورا، أي عمر et Nora. إذن Omar, chérie, pourquoi n'allons-nous pas en excursion? Chérie, pourquoi n'allons-nous pas en excursion? إذن عمر, chérie, عزيزتي, pourquoi لماذا n'allons-nous pas أي لا نذهب allons-nous نذهب n'allons-nous pas لا نذهب on في excursion أي رحلة excursion رحلة. إذن chérie, pourquoi n'allons-nous pas en excursion? pourquoi n'allons-nous pas en excursion? لماذا لا نذهب في رحلة؟ إذن pourquoi لماذا و ne pas تعني لا. إذن pourquoi لماذا و ne pas تعني لا. pourquoi n'allons-nous pas en excursion؟ إذن عمر يسأل زوجته لماذا لا نذهب في رحلة؟ إذا نورا سترد. إذا ستقول نورا où veux-tu aller? où veux-tu aller؟ إذا أردنا أن نقول، إذا نورا ستقول où إلى أين؟ où أين أو إلى أين؟ veux-tu تريد aller أن تذهب. إذن où veux-tu aller؟ où veux-tu aller؟ إذن إذا أردنا أن نقول إلى أين تريد أن تذهب سنقول où veux-tu aller؟ إذن هنا veux-tu أو tu veux où tu veux aller où tu veux aller أو où veux-tu aller؟ إذن يمكن أن نقول où tu veux aller. où تعني أين، où تعني أين أو إلى أين. où إذن Omar, nous pouvons aller à la montagne. عمر nous pouvons aller à la montagne. عيدوا معي إن كنتم تريدون التكلم باللغة الفرنسية، فحاولوا أن تعيدوا معي نطق الجمل. إذن Omar, nous pouvons aller à la montagne. nous pouvons aller à la montagne. إذن يمكنكم أن تنطقوا nous pouvons aller à la montagne. nous pouvons aller à la montagne. إذا أردتم أن تتكلموا فحاولوا أن تنطقوا معي nous pouvons aller à la montagne. nous pouvons aller à la montagne. nous pouvons يمكننا nous pouvons aller أن نذهب. إذا nous pouvons يمكننا أنا وأنت. nous pouvons يمكننا aller أن نذهب على إلى إذا لا تعني تعني إلى montagne الجبل أو الجبال. إذا يمكن نقول إلى الجبل nous pouvons aller à la montagne. nous pouvons aller à la montagne. إذا يمكن أن تقول nous pouvons aller à la montagne إذا أردت أن تقول يمكننا أن نذهب إلى الجبل. ولكن إذا أردت أن تقول يمكنني أنا je peux aller à la campagne. إذا je peux c'est la conjugaison du verbe pouvoir au présent. إذا يمكن أن نستعمل الفعل pouvoir لنتكلم. مثلا نقول يمكنني، يمكنك، يمكنه. إذا سنتكلم باللغة الفرنسية باستعمال الأفعال. هناك من يقول لا أستطيع أن أتكلم باللغة الفرنسية رغم أنني أعرف كل شيء.
إذا لاحظ معي أنك لا تستطيع تصريف الأفعال في ذهنك. إذا je peux aller، ستقول في ذهنك je peux aller، يمكنني أن أذهب. قل في ذهنك الآن يمكنني أن أذهب باللغة الفرنسية. إذا je peux aller. ويمكن أن تقول tu peux aller، يمكنك أن تذهب أنت. إذا حاول أن تصرف في ذهنك le verbe pouvoir. حاول أن تصرف في ذهنك le verbe pouvoir. إذا tu peux aller، أنت أو أنت، حاولوا أن تصرفوا في ذهنكم الأفعال. إذا tu peux aller يمكنه أن يذهب il peut aller. إذا نحذف X ونضع T. il peut aller، il peut aller، il peut aller à la campagne. حاول أن تنطق مثلي il peut aller à la campagne. يمكنه أن يذهب إلى الجبل il peut aller à la campagne. nous pouvons، nous pouvons، nous pouvons aller، nous pouvons aller à la campagne. nous pouvons aller à l'école. nous pouvons aller à la mosquée. nous pouvons aller au café. إذا nous pouvons يمكننا aller مثلا au café. إذا الحوار لا ينحصر في محتواه، يمكنك أنت أن تفكر تفكير آخر. مثلا قلت أنا nous pouvons aller à la montagne، أن تقول nous pouvons aller au café. nous pouvons aller au café. طبعا وضعت au مكان aller. إذا عوضت على بأله لأن كافي مذكر. إذا ألو كافي نضع مكانها أو، لأن أله غير موجودة في اللغة الفرنسية، لا يمكن أن تجد أله في اللغة الفرنسية، لذلك نقول أو كافي، أو كافي. nous pouvons aller au café. إذا يمكننا أن نذهب إلى المقهى. nous pouvons aller à la mosquée. nous pouvons aller à l'école. nous pouvons aller à la montagne. إذا هنا الحوار هو nous pouvons aller à la montagne. nous pouvons aller à la montagne. يمكننا أن نذهب إلى الجبل، وهذا ما قاله عمر. Nora، moi j'ai envie d'aller à la plage. نورا أريد أن أذهب. j'ai envie، j'ai envie أرغب، j'ai envie أرغب، لدي رغبة مثلا. j'ai envie لدي رغبة. moi أنا j'ai envie أرغب، j'ai envie d'aller à la plage، إلى الشاطئ، أن أذهب إلى الشاطئ. إذن moi أنا j'ai envie، j'ai envie لدي رغبة، j'ai envie لدي رغبة. إذن إذا قلت لفرنسي مثلا j'ai envie فسيفهم أن لديك رغبة. d'aller à la plage أن أذهب إلى الشاطئ. إذن بكل سهولة فبهذه الحوارات يمكنكم تعلم التكلم باللغة الفرنسية. إذن j'ai envie d'aller à la plage، أو tu as envie، tu as. نقول toi إن كنت تريد أن تغير مثلا في ذهنك، حاول أن تغير في ذهنك وقل تريد أن تذهب إلى الشاطئ. قل في ذهنك باللغة الفرنسية تريد أن تذهب إلى الشاطئ. إذن toi tu as envie، tu as envie d'aller à la plage. لاحظ moi toi lui، أنا أنت هو. tu as envie، j'ai envie لدي رغبة، tu as envie لديك رغبة، il a envie لديه رغبة. إذا نحذف اس. il a envie لديه رغبة. nous avons envie لدينا رغبة. nous avons envie d'aller à la plage. vous avez envie d'aller à la plage. ils ont envie d'aller à la plage. إذن يمكن أن تغير في الجمل أو في الحوار كما تشاء لكي تستطيع التكلم باللغة الفرنسية. إذن نورا dit أي نورا تقول
moi j'ai envie d'aller à la plage. إذا نورا تقول أريد أن أذهب إلى الشاطئ. moi j'ai envie d'aller à la plage, d'aller à la mosquée, d'aller à la forêt, d'aller à la montagne. إذا تذهب إلى أي مكان تشاء. عمر يمكن أن يقول عمر إنها فكرة جيدة. عمر c'est une bonne idée. c'est une bonne idée. إنها فكرة جيدة. c'est une bonne idée. عمر إنها فكرة جيدة. c'est une bonne idée أي إنها فكرة جيدة. Nora, pourquoi ne pas réserver 2 billets de train et une chambre double dans un hôtel? Pourquoi ne pas réserver 2 billets de train et une chambre double dans un hôtel? إذن Nora, pourquoi لماذا pourquoi ne pas réserver لا تحجز ne pas réserver 2 billets أي تذكرتي de train قطار تذكرتي قطار et une chambre وغرفة dans un hôtel أي une chambre double مزدوجة une chambre double مزدوجة أي فيها سريرين dans un hôtel في فندق أي غرفة لشخصين une chambre double أي غرفة لشخصين. إذن pourquoi ne pas réserver 2 billets de train et une chambre double dans un hôtel? pourquoi ne pas réserver. إذن pourquoi دائما نستعملها لماذا. pourquoi tu ne travailles pas. لماذا لا تعمل. إذن pourquoi ne pas réserver 2 billets de train et une chambre double dans un hôtel. لماذا لا تحجز تذكرتي قطار وغرفة مزدوجة في فندق. Omar, c'est inutile. إذا قلنا utile أي نافع. inutile غير نافع. إذا أضفنا en لutile تصبح غير نافع. c'est inutile. mon copain أي صديقي. ma copine صديقتي. إذن mon copain يمكن نقول رفيقي وما كوبين رفيقتي أو صديقي وصديقتي. يمكنك أنت أن تقولي صديقتي ويمكنك أنت أن تقول صديقي. إذن mon copain سيرجيو مثلا سنستعمل اسم غربي سيرجيو a une maison لديه منزل a une maison à la mer. إذن على البحر a une maison à la mer لديه منزل على البحر et il peut nous loger ويمكنه أن يسكننا chez lui عنده je l'appelle أنا سأتصل به je l'appelle tout de suite أي على الفور أو سأتصل به على الفور tout de suite. إذن c'est inutile. إذا قلنا c'est utile أي نافع. c'est inutile غير نافع. إذن عمر ويمكن أن نقول لا فائدة. utile مفيد inutile غير مفيد. إذن c'est inutile لا فائدة. mon copain أو لا فائدة من ذلك مثلا مما ذكرتيه أنت. قالت له لماذا لا تحجز تذكرة القطار وغرفة مزدوجة في فندق. إذن هو يقول c'est inutile أي لا فائدة من ذلك. mon copain Sergio صديقي سيرجيو a une maison لديه منزل à la mer أي على البحر
et il peut nous loger ويمكنه أن يسكننا il peut nous loger أن يسكننا chez lui عنده je l'appelle أنا سأتصل به tout de suite فورا إذن Omar c'est inutile, mon copain Sergio a une maison à la mer et elle peut nous loger chez lui je l'appelle tout de suite إذن أعيدوا معي c'est inutile mon copain Sergio a une maison à la mer et elle peut nous loger chez lui je l'appelle tout de suite إذن سأحاول إعادة قراءة الحوار Omar chérie pourquoi n'allons-nous pas en excursion لماذا لا نذهب في رحلة chérie عزيزتي نورا où veux-tu aller où veux-tu aller إذا نورا تقول où veux-tu aller où veux-tu aller إلى أين تريد أن تذهب où veux-tu aller Omar ne pouvons aller à la montagne وقد قلت لكم يمكن أن تغيروا في الجمل إذا ne pouvons aller à la montagne à la mosquée à la campagne à la ville au café au restaurant إذا يمكن أن نذهب إلى الجبال إلى المطعم إلى المقهى إلى أي مكان نريد Nora, moi j'ai envie d'aller à la plage moi j'ai envie d'aller à la plage moi j'ai envie d'aller à la montagne moi j'ai envie d'aller à la ville إذا أريد أن أذهب إلى المدينة إلى الشاطئ أو إلى أي مكان تريد إذا moi j'ai envie d'aller à la plage ما قالته نورا وأنت يمكنك أن تكتب أو تقول عكس هذا Omar c'est une bonne idée c'est une bonne idée c'est une bonne idée إنها فكرة جيدة Nora pourquoi ne pas réserver de billets de train et une chambre double dans un hôtel pourquoi ne pas réserver de billets de train et une chambre double dans un hôtel لماذا لا تحجز تذكرتي قطار وغرفة مزدوجة في فندق Omar c'est inutile mon copain Sergio a une maison à la mer et il peut nous loger chez lui je l'appelle tout de suite c'est inutile mon copain Sergio a une maison à la mer et il peut nous loger chez lui je l'appelle tout de suite عزيزي المشاهد لتعلم اللغة الفرنسية من المستوى المبتدئ إلى المستوى المتوسط المستوى المحترف بالطريقة الصحيحة وبالترتيب الصحيح يمكنك الضغط على لا لونغ فرانسيز واسم القناة واضغط على بلاي ليست وانزل إلى الأسفل ستجد جميع البرامج بالترتيب الصحيح